Thank you, neneng ko, Kylie. Happy birthday, Inang. Love you. Thank you very much. Agyaman ng anak ko, tadam, gayam ti surprise ko kanya. Surprise may anak mo, Inang. Han mo malagit nga birthday la kaya. Awamat, oray tayo tinakaya nakak nuluduma, kalipatak tayo nuluduma. Ay, iso nga saklatan. Amang ibagan nga birthday ka tang muri. No kasta uri awan handa tayo ako anya nga rod upload ilatan ayala kay. Dagiti ko anak mo, ante nakalagit, na birthday ko ma. Sakit maglilipat amat, kaslaking ka. Birthday nung bigat lakay, di mo pa ko na. Di, mo nga ron. Pagamin, mabait na gamin nga gibagata, syempre. Awan mo talaga iti mabalbalinan ito nga ang kulot ay bagbagan nga birthday ko. Kylie, i-surprise natin si Inang Oo. O sige, matutuwa kaya si Inang dito? Di ko mo Di ba Ben Pwede, Di ba Ben? Di rabi Tata, birthday na ni Inang, matutuwa kaya si Inang ta? O. Wait. Apo, intay rodan. Wait. Kantaan ta Wait. Intay, surprise na ba When? Among kantawan. When? Kantaan rodan. Happy birthday, Inang. Happy birthday, Inang. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Inang. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bigyan na natin. Handa ni Inang. Inang, happy birthday! Tabong siguro ang handam niya. Agyaman ng anak ko, tadam, gayam ti surprise ko kanya. Surprise may anak mo, Inang. Siyempre, surprise na ka ta, nabait kan sa niya kanya naghanda. Kunak man ay. Nalagit yung magaya? Malagip mi apa ya, tem mo yawan. Uy. Uri rabi ka kasi ti may kapinangan nang kanunay masurog. O nya ri ti wish mo Inang ay. Ka tiwis ko ikanak pa na apo iti ad-ado pa nga panagkasangay ko iso ti mga iwan kanyak kumapay iti sumarsaro naman niya tawon ket agyaman abot kanya yung anak inikandak mo lang kayong ti surprise nga handa. Thank you very much. Yun, puyot na kindel. Aba! Happy birthday, Inang. Thank you, neneng ko, Kylie. I Happy love birthday, you. Inang! Happy birthday. Happy birthday, Inang! Love you! Thank you very much. Thank you. Gaman na kiniapo ta ure ragin. Adamot lang kayo. Paksang-sangwan tayo nga sang kabaliten. Gaman na sa lang yawas niya. Anak. Kunak manan! Ay, kurang pangaron! Mangaron. Sika Happy pangaron! birthday, baka. Thank you very much. Sagyaman na kinaapo Diyos sa pela kumata. Ito no mamisan manin nga pa nagkasangay ko. Adon tumalan! Adon to kumaman. Happy birthday, baka. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Agyaman akmet kanya yung aming imay nagkipagragragsak iti birthday ni Inang kasta iti family tumaya. Thank you so much. Kaya tamunan kakabsat ni mother ko awan handa nang hindi na mo kakabsat at iti surprise may kanya na. Di ba? Kakabsat kasi lang tibang paragsak iti naganak. Surprise mo laing tano kasi kat maragsakan da mo kan ragsakan kay Inang. Happy birthday. Kaya shout din po kay Ate Blessed Team. May sunod tinagorderak iti putsinta Puto, Maha, Butchik. Kit nagimas ate. God bless. Thank you so much.